Bonjour, moi c'est Victor et je tenais absolument à faire une petite vidéo témoignage pour Tony Latouré qui est ostéopathe à Marseille et qui exerce spécialement à domicile. Il faut savoir que moi j'avais de très gros problèmes de douleurs lombaires, je travaillais assis toute la journée derrière un bureau et il m'était même devenu impossible de rester à ma place sur cette chaise parce que je commençais à avoir des douleurs partout dans le bas du dos et donc du coup ça devenait insupportable pour travailler. J'avais testé plusieurs ostéopathes, j'avais essayé plusieurs thérapies et aucun d'entre eux n'avait réussi à me soulager durablement jusqu'au jour où j'ai enfin rencontré Tony et j'ai vraiment été saisi par la douceur de ces techniques sans aucun craquage. Je peux vous le garantir, après plusieurs séances, eh bien voilà, ça m'a complètement soulagé, je dors enfin paisiblement, je peux enfin travailler convenablement sans être tordu de douleur, sans devoir changer régulièrement de position. Donc pour moi c'est un vrai soulagement et je dois vous avouer que j'ai été complètement saisi par la bienveillance de Tony, que ce soit dans la douceur des mots, que ce soit dans la compréhension de mon problème, de mes problèmes, et aussi par sa connaissance de l'anatomie humaine qui est juste époustouflante, et ça se ressent jusque dans ses mains quand il arrive à sonder finalement toutes nos petites douleurs, sans même qu'on nous dise un mot. Lui sent exactement comme une horloge qui serait mal réglée d'où vient le problème, quel mécanisme aller actionner, chercher, et petit à petit, eh bien, le corps dans son ensemble, dans toute sa structure, retrouve son harmonie et ça fait vraiment beaucoup de bien pour le patient. Donc vraiment, je vous recommande très chaudement les services de Tony, surtout si vous avez des douleurs qui résistent à de nombreuses thérapies et en particulier à des ostéopathes traditionnels. Vraiment, essayez absolument les services de Tony. Je vous souhaite le meilleur des rétablissements si, comme moi, vous avez souffert de problèmes de dos ou d'autres problèmes articulaires et je vous souhaite le meilleur pour l'année 2020.